TFC wngkha hati khainani tei dal bidal nangmani chamung manthokmani kahamni kuma. Tabukno TFC app download khaidi. Tangwi hinmale oro grocery manwi paithani 50% jora khaiklaimung rijagwi tongo. Hati wngnani bagwibo tei mungsa uansukna nangya. Chicken biryani chana hamjaknairokni bagwi teibo koktwma kaham. TFC o tabuk chicken biryani paikhe 40% khaiklaijak mannai. Kothok kothok manwi kwlai kwlai khe aswk manthogwi tongkha norokni yaphao. Haikhe tamo wngwi lernai? Tabukno mobile nadi, Google Play Store tei App Store ni TFC app download khaidi tei nogo achuk twtwino kwlaisa khe hati order risidi. सभी को सुप्रभात, khulumkha, phung kaham. Kaisa important manwi tei Facebook live o phaimani. Bishesh khaiwi Kathalia Mirza Rajapurni, Kathalia block, Mohanbhog block, Mohanbhog sub zone, Mohanbhog eba Tuibandal sub zone, Gorji sub zone, Kakrabon block, tei Bichandramona sub zone othoba Bokapha block tei Rajnagarni je duita bisi, o amchaini lukurokno kaisa kobokmung tei koimung. Je kuno sorkari samung, je kuno public ni samung, aro jodi kuno herpherni onuman, kuno jaga jodi corruption ni kuno jodi sondeho tongkha hwnkhe, loge loge no kebono call khaina nangya. Ano David Murasing no khud call khaidi. Kuno oniyom jodi nukha hwnkhe, ang loge loge action naharnai, loge loge thangwi nai tamo khaiman. Action naharnai, action naharwi jodi wngya hwnkhe, dorkar nangkha aro onoson tongnai, je kuno wngnai, je kuno poristiti create khainai, kintu sothik mote samung tangnani bebosta ang khlainai. Tini o jagao kisu kisu obijog ani khunjuo phai sokphaikha. Obijog kototuku bastob, kototuku kubui abo saimaya, hoito kuno birodhi dolni chokranto phano wngwi mano. Ar jodi bastob jodi wngwi tongkha khe, a bastobno mokabela khaiwi ani dolni neta phano wngwi tongthung, ani dolni neta phano jodi kuno kisu jodi chaya samung khlai tongkha khe, public rok abono khogwi ta tonidi, onnanno party ni kormi rok abono khogwi ta tonidi, sorasori ang bai jogajog khaidi, sorasori ano sadi. Tabuk ang kuno BC ba ponchayat ni bumung tonai saglak. Tamkhe bishesh khai tabuk nok PMGY ni je nok, PMAY ni je nok, o je nok, aboni geotagging cholwi tongo protek BC level o. O jagao ang koboknai Tipra Mothani warrior rok, jara Bubagrano hamjaknai, jara Tiprasani phiyokjak hano muchuknai, jara Greater Tipraland nangjaknai, Tiprasani hamkhraino nainai, Tipra Mothani warriors rok, YTF rok, norok nogo achugwi ta tongdi, sudu khoroksa tei khoroksano complain khai ta tongdi. Norok parani subida osubida o sabo sabo nok mankha manya, saboni oro geotagging wngkha wngya, abono kaham khe norok naidi. Tei oroni o kisu obijog Tipra Mothani kormirokni digi isara khai kisu jagao kisu obijog khlaijakha, ani khunjuo sokphaikha. Je naki geotagging khaina thangtani kuno kuno bekti Tipra Mothani mung nawi 500, 1000, 2000 khlai rang nao hinwi. Jodi amotwi jodi Tipra Mothani ni kuno neta jodi kormi jodi khlai tongkha khe, proman sohokare David Murasingno rwdi, abono jothajoggo uchit sikha rwnani bebostha ang khlainai. Amo jodi khogwi tong hwnkhe je khogwi tongnai, bobo soman oporadi. Aboni bagwi obono obossoi proman sohokare, kintu haino tatal mitha opobad rwkhe wnglak. Onno kuno neta mai khe sayai se. Ang tini sao, obono sorasori ano sadi, proman sohokare rwdi. Aboni bagwi ang kisu kisu obijok sokhaimano ang phone ni madhyome onek jagao ang swbo swngkha, swngmani bisingtwi onek borok saka je abo mitha hinwi. Kintu Tipra Mothani mung nawi kuno na kuno bekti omo hai khlai phano tongwi mano. Amoni bagwi ang kaham khe cherwi nai tongo. Ar kebo jodi khaima tongkha khe dakti obono thik khaidi. Ar plus sorkari kormochari phano wngthung, onno dolni phano wngthung, kebo jodi omo haio lipto tongkha khe, sorkari kormochari, VC secretary, ponchayat secretary ba rega master ba RPM, borok bo obo haio duskormo bo jorito tongo hinwi kisu khunju sokphaikha ani khunju o. Proman sohokare jodi manjak hwnkhe sorasori ano rwdi, kebono phiyok glak. Ang tini ek duita VC o sarik phaisingo ang visit bo khainai. Keboni kuno complain tongkha khe, toitho proman soho tongkha khe ano rwdi, openly rwna nangya, khogwi phano rwdi. Bahai khe sikha naiman abo norok nuknai. Ang tini DM bai bo malainai, ei bepar twinai dipor 11ta o no DM bai ang kok salainai, malainai, appointment najak. Boni porborti kale sarigo ang kisu jaga visit bo khainai. Tipra Mothani mung nawi jodi kebo obo hai khai tongkha khe, ar mung nayawi Tipra Motha ya phano kebo jodi omo hai khai tongkha khe, kuno kormochari jodi khai tongkha khe, kebono 1 inchi sar rwjak glak. Obono jonogon rokno ang omono kobogo, public wngthung, kormi wngthung, omo hai jodi kuno khobor tongkha khe ba, ar jera opoprochar khainai, mitha sanai, bono bo sar rwjak glak si jodi tatal omo hai prochar khaikhe. Ar sudu obo ei je geotagging je nokni khetre ya, kisu kisu khobor teibo sokphaikha, ang khub observation o tongo. Rega ni bibinno samungo bo kisu kisu bekti beneficiary ni account o jeta rega ni rang hapnani tongmano habriya khlainai, kormochari bai miliwi nai, jug sajos khainai, onno ekta account o rang habrwinai, kuno na kuno bekti rok, kormochari ebong neta, local ni je neta, miliwi nai rang noi soi khaio hinwi amo hai bo obijok sokpaijak. Amorno bo ang toitho proman collection khai tongo. Omo hai jodi wngkha hwnkha khe aborokno kebono phiyokjak glak. David Murasing Tipra Motha, Tiprasani bagwi fight khaio, dabi manna bagwi fight khaio, mane Tiprasani dabi tubna bagwi fight khaio, mane ei ya je norokno para para o kebono Tipra Mothani mung nawi othoba Tipra Mothano durnam khaina bagwi othoba yangni yang netarni walaima kwcharo kormochari, kuno kormochari rok oroni bo Tiprasa jonogonno elaka tatal phaki khainai, bande oinai, khogwi nai, thokwi chanani, omo hai je chikon chikon borokni je manthaino omo haino bonchito khainani kebono odhikar rwjak kha. Obo jodi kebo khaikha hwnkha khe kuno kormochari wngthung, bo kormochari phano tongthung, jodi ang bai manjak kha hwnkhe bini kintu goti tongglak, ang sai rwo. Omo warning ya kintu ang kuno din warning riya, je dino thangnai action o thangnai si. Ar sudu a jaga o ya, bibinno je thikedari samung elaka o development ni bagwi je a jaga bo ang bar bar warning rijak, kisu thikedar rokno ang sorasori sab saka, samung jodi halka patla khaikha hwnkha khe ditiyo bar kintu khoma khaijak glak. Plus, kuno Tipra Mothani neta, se joto boro netai huk, bo jodi Tipra Mothani mung nawi chupi chapi kuno jagao jodi kuno kam khaikha hwnkha khe, kuno kando kirti khaikha hwnkhe, aboni rehai kintu ang rwglak. Kothin action najaknai. Amono ang sawi rwo. Amoni bagwino ang tini omono sao, sothik somoyo sothik siddhanto nawi sudrai thangdi, sudraiya khe kintu osubida wngnai. Onno jaga tamo chole ang saimaya, ontoto bo khe David Murasingni nojoro tongwinai omo hai samung. ang chole riya, action wngnai, kora action wngnai, ang tini DM bai malainai, koyekta jaga ang thangnai. Sabo sabo amo hayo jorito tong kebo yoglak, kebo jodi Tipra Mothani mung nawi amo hai khaika, othocho asol jaga tabuk romna phoro khe phaiya hwnkhe no si thanai je sabo abo hai chokro tong. Kuno vote dorkar nangya, amo hai khe corruption khainai kuno ani vote dorkar nangya, dorkar nangkhe yakarwi thani party. Tipra Mothani mung nawi jodi thokai masa ya hwnkhe Tipra Motha yakarwi thangnai. Ang sao, amo hai khe jodi Tipra Mothani mung nawi jodi khaika hwnkhe, kebo jodi khai tongkha hwnkhe, yakarwi thangni party. Ar kormochari no sao, kebo jodi dandali dui number mai khe khogwi khai tongkha hwnkhe, party ni bung bodnam khairinai, sorkar ni bung bodnam khairinai. Sei kormochari no bo ang sao, ang bui hai transfer khaiyai se. Kebo no kuno jaga transfer hoya, jaga tongwi no jaga sikha rwnai se. Bahai sikha rwnai abo nuknai se. Kebo no kuno transfer kwrwi, no, no transfer. Transfer khai rwjaknai yok thanai, no chinta gana o tonwi no norokno sason khai thik khainai se. Kebo jodi omo tai wng tongkha khe. Aboni bagwi no somoi tongsani songsodon wngdi, tini DM bai malainai. Aboni pore ek duita jaga visit khainai ang bumung saya, bo ponchayat thanai. Kintu sudrai thangdi, sudrai hwnkhe osubida wngnai. Omono last and first warning. Plus, ani oroni jara bad baki kormochari tongnai no sabo sudrai di, sudrai hwnkhe osubida wngnai, jotoni bagwi no kaham wngnai. Ar jara public tongnai, kebo jodi omo hai khe jodi kebo rang najak kha, sanjak kha, geotagging ni bagwi rang sanjak kha, ba kuno rega ni bagwi jodi sanjak kha, kebo no jodi kebo volunteers rok help khai hinwi sodicchai jodi kebo jodi mai chai thani khopsa hinwi saka, abo alada matter, jani ja personal matter, bektigoto matter. Kintu kebo jodi jobordosti sankha ar tei jobordosti rwkha, ar je rwnai bo jodi saya tonikha, ungklok ungklok simi saka hwnkhe nini bo bul wngnai, ano jonogonno sadi nidor wngwi nai, kiriyawi nai, joto kisu khulogwi sadi, ano joto kisu toitho proman so rwdi. Kebo jodi amo hai khaikha hwnkhe ang action nanai se, ang action nahariya hwnkhe aphuru sadi se. Ang jodi action nahariya hwnkhe aphuru sadi. Kintu ang tini hai khe saklaimani pore jodi kuno bekti jodi aboni pore bo jodi ungklok ungklok sao hwnkhe abo hwnkhe norokni dos wngnai, abo hwnkhe accept wnglak. Sanai hwnkhe sorasori sadi, kebo jodi omo hai khe thokaijak tongkhe kebo nok maya wnglak, kebo samung maya wnglak, maya hwnkhe aboni dayi ang nanai se. Kebo, kebo no hai khe humki rwui nai kebo sujok man glak se. Hambai, khulum.